góðan dag og velkomin á þennan fund. Takk fyrir að treysta mér fyrir fundastjórn hér í dag. Þetta er mjög spennandi morgun sem við eigum framundan. Mig langar líka að innbyrða því að meðfram starfi mínu hjá Reykjavíkurborg þá er ég líka stýrna stundakennslu upp í háskóla, umhverfisstjórnun fyrirtækja og þar er verið að horfa til þeirra hvata, hvernig fyrirtæki geta lagt aukna áherslu á umhverfismál og þar eru fjárfestar alveg klárlega einn af hvötunum. Þannig að þetta er mikilvægt málefni og bara kæra þakkir fyrir að taka þetta upp. En mér langar bara svona stutt að innbyrða á praktískum þáttum. Það eru þessi erindin í dag. Það er búið ákveð að hafa þetta þannig að fyrirspurnir verða í lok eftir öll erindin. Þannig að endilega ykkur dettur eitthvað spurningu í hug að skrifa það hjá okkur og þannig að við getum tekið þær bara í lok fundarins. Annars bara skulum við njóta dagsins. Ef þið viljið tvíta þá er þetta hashtagið ábyrgar fjárfestingar. Það er gaman að skoða það svona eftir á. En við skulum byrja á samfélagslega ábyrgu markaði. Páll, gjör svo vel. Skulum sjá hvort að fá upp kynninguna þína. Svona, gjör svo vel. Já, ok, flott. Takk fyrir. Fundarstjóri og góðu gestir. Ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir tækifæri að koma hingað í dag og ræða málin. Þetta er málefni sem er okkur í Kaupvelli mjög hugleikið þessar mundir, eins og mörgum fleirum. Og eins og þið eru meðvituð þá hefur áhersla á samfélagslega ábyrgð undanfarin ár aukist til muna. Samfélagið gerir orðið kröfu það að fyrirtæki starfi í sátt við umhverfið sitt, starfi á sjálfbæran hátt, þannig að starfsemi fyrirtækjanna sé með þeim hætti að það ógni hvorki hag framtíðar kynslóða né annarra hagsmunaaðila og að hún bæti hag bæði eigenda, starfsfólks og annarra hagsmunaaðila bæði í nútíð og til framtíðar. Og ég held að sé ótafyllilega að þessi þróun beri vott breiða samstöðu meðal í samfélaginu að hagnaður einn og sér sé ekki viðeigandi mælikvarði á árangur fyrirtækja. Þótt hann sé vissulega mjög mikilvægur og líka ef maður lítur til sjálfbærni þá er hann mikilvægur í því tilliti. En það sem við skoðum sífellt meira og meira eins og Hrefna kom inn áðan eru þessi gæði í víðinskilningi, efnahagsleg gæði, samfélagsleg málefni og umhverfismál eru öll tekin með í reikningin. Áherslu samfélagsins þar endurspeglast í breyttum starfsháttum fyrirtækja og kannski ekki síst í auknum mæli stórra alþjóðlegra fyrirtækja sem gera sífellt auknar kröfur til sinna viðskiptavina, sinna birgja að þeir uppfylli ákveðnar kröfur á þessu sviði og það endurspeglast líka í auknum mæli í starfsháttum fjárfesta. Og við förum ekki varhluta af þessari þróun hér á landi. Nú eins og Hrefna kom inn á þá hafa að minnsta kosti 3 lífeyrissjóðir skrifað undir aðildarreglu Sameinuðu þjóðanna ábyrgar fjárfestingar og sett sér skýra hluthafastefnu. 2 af stærstu bönkum landsins, þar með Landsbankinn, hafa jafnframt skrifað undir aðild að þessum reglum og svo vitum við að fleirum sem að vinna að þessu. Nú það hafa líka sífellt fleiri skráð og óskráð fyrirtæki ákveða að fylgja eftir samfélagslegum gildum sínum í rekstri. Á aðalmarkaði Nasdaq Ísland hafa 10 fyrirtæki skrifað undir aðildarfestu og hafa annaðhvort hafið eða eru komin með í ferli verklag samfélagslega ábyrgð samkvæmt viðurkenndum stöðlum. Nú þá skrifuðu 100 fyrirtæki íslensk undir yfirlýsingu loftslagsmál og skuldbundu sig þannig til þess að setja sér markmið í því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og minnka myndun úrgangs. Og þetta sýnir með óyggjandi hætti að atvinnulífið lætur sig í auknum mæli varða samfélagslega ábyrgð. Nú þessi krafa nútíma þjóðfélags aukna samfélagslega ábyrgð fyrirtækja kallar á upplýsingagjöf. Fjárfestar eru farnir að kalla á upplýsingar stefnu fyrirtækja í samfélagslegri ábyrgð í æ ríkara mæli og eftirspurn eftir slíkum upplýsingum hefur vaxið hröðum skrefum undanfarin ár.
Og til þess að stuðla að skipulag utanumhaldi upplýsingar áherslu fyrirtækja þessu málaflokki hafa verið útbúnir mismunandi staðlar á alþjóðavísu. Þá hafa kauphallir og aðrir aðilar sem tengjast verðbréfamörkuðum komið að málum, sett saman grænar vísitölur, sjálfbærni vísitölur líka, skráðra fyrirtækja til þess að mæta þessari eftirspurn fjárfesta fyrst og fremst eftir nýjum, svona einfalda þeim lífið í þessu nýju umhverfi. Og meðal annars var reiknar Nasdaq norrænar sjálfbærni vísitölur sem ætlaðar einmitt að þjóna þeim fjárfestum sem hafa gerst aðilar að reglum Sameinuðu þjóðanna ábyrga fjárfestingar. Og reyndar Ísland ekki með, svona ekki í augnablikinu gjaldgengt inn í þessar vísitölur, en ég geri mér vonur það að þegar svona gjaldeyrisöftum verður aflétt og það kom svona ástandið orðið eðlilegra varðandi fjármagnsflæði til og frá landinu og þá muni það breytast. Jafnframt hafa kauphallir víðs vegar heim auðvitað gert kröfum að einfalda stjórnarháttayfirlýsingu fyrirtækja. Þannig að fyrirtækin standa frammi fyrir alveg nýju landslagi sem þau verða að bregðast við, og þetta á vissulega við skráð fyrirtæki, en þetta á líka við óskráð fyrirtæki, því umhverfið allt í raun og veru að krefjast viðbragða frá atvinnulífinu. Þannig að frammistaða á sviði umhverfis, samfélagslegra þátta og stjórnarhátta, hún mun skipta sífellt meira máli fyrir möguleika fyrirtækja að afla sér fjármagns og stofna til viðskiptasambanda. Og það liggur því í augum uppi að færni fyrirtækja til þess að koma á framfæri með einföldum og skýrum hætti hvað þau eru að gera á þessu sviði getur veitt þeim samkeppnisforskot og jafnvel í einhverju tilvikum skipt sköpum varðandi öflun viðskiptasambanda. Fyrir fjárfesta skiptir þetta líka miklu máli að hafa aðgang að upplýsingum á aðgengilegu formi. Og til að bæta úr brýnni þörf á þessu sviði þá ákváðu kauphallir og alþjóðavísu að taka höndum saman. Vinna þetta ekki hvert í sínu horni, heldur hafa með sér samstarf gerð leiðbeininga eða ráðlegginga til skráðra fyrirtækja miðlun ESG upplýsinga. Það eru upplýsinga umhverfismál, samfélagsmál og stjórnarhætti til fjárfesta. Og Nasdaq, það viltum svo skemmtilega til að Nasdaq hefur verið í fararbroddi í þessum samtökum, í þessari vinnu á vegum þessara alþjóðasamtaka kauphalla, World Federation of Exchanges. Samtökin birtu síðla árs 2015 ítarlegar ráðleggingar eða leiðbeiningar birtingu slíkra upplýsinga. Kauphallirnar eru algjörlega samstiga í þessu og þeirra skoðunar að stefnufesta og gagnsæi á sviði sjálfbærni efli samskipti fyrirtækja og fjárfesta. Þarna erum við að leita eftir ákveðnu samtali. Við höfum mikla trú á því að þetta samtal milli fyrirtækjana og fjárfesta miði að farsælum lausnum og skapi verðmæti til framtíðar litið. Þannig að við erum að leita fyrst og fremst eftir samstarfi frekar heldur en auknu regluverki eða einhverju slíku. Nasdaq kauphallarnar á Norðurlöndum undirbúa nú viðmið fyrir skráð fyrirtæki í þessum efnum. Og markmiðið með því er að aðstoða fyrirtæki við að efla tengsl sín, þessi tengsl við fjárfesta. Kauphallarnar hafa átt í samskiptum við fulltrúa fjölmargra erlendra alþjóðlegra fjárfesta og þeir undantekningarlaust fagna þessu framtæki kauphallarna. En það er rétt að leggja áherslu á það að hér er ekki nýja reglur eða viðbótar kröfur á skráð fyrirtæki að ræða. Fyrirtækjunum er út af fyrir sig í sjálfsvald sett hvort þau fylgja þessum leiðbeiningum sem kauphallarnar leggja fram eða ekki, eða standa með öðrum hætti að upplýsingagjöf þennan málaflokk til fjárfesta. Markmið Nasdaq með útgáfu leiðbeininga og viðmiða er að aðstoða fyrirtæki við að styrkja samskiptin við fjárfesta og ytra umhverfi og veita þeim aðgang að sérfræðiþekkingu. Hliðaráhrif þessa starfs verða að líkindum, að mínu mati, gagnsærri og skilvirkari verðbréfamarkaðir sem leiða til betri fjárfestingar ákvarðana og sem verða samfélaginu öllu til heilla.
Nú í stuttu máli þá mælir Nasdaq einfallega með því að fyrirtæki styðjist við ráðleggingar World Federation of Exchanges. Það í sjálfu sér ekki að búa til sínar eigin leiðbeiningar, enda eru þarna fyrir hendi leiðbeiningar sem víðtæk samstaða um. Leiðbeiningarnar það tilgreina 33 mælistikur í 3 flokkum, umhverfi, samfélagi og stjórnarháttum. Og eins og ég kom hérna inn á áðan þá hefur myndast víðtæk samstaða meðal kauphalla þessar ráðleggingar. Og þeir mælikvarðar á sjálfbærni sem leiðbeiningarnar leggja til að birtir séu eru nú þegar margir inn í þeim viðurkenndu stöðlum upplýsingagjöf sem fyrir eru. Nú það hefur einnig sýnt sig að þessir mælikvarðar, eins og Hrefna kom inn á hérna áðan, gefa vísbendingar gæði rekstrar fyrirtækja að öðru leyti, sem endurspeglast í fylgni þeirra og rekstrarniðurstöðu fyrirtækja. Þannig að þeir eru líka æskilegir frá þeim sjónarhorni að þeir veita svona í raun og veru víðtækar upplýsingar rekstur fyrirtækja að einhverju leyti. Þeir hafa einnig verið valdir, þessir mælikvarðar, með það í huga sem flest fyrirtæki hafi burði til að veita upplýsingarnar þá, það er að segja upplýsingagjöfin sé ekki of íþyngjandi. Þetta eru svona grunnprinsipum sem liggja að baki þessum mælikvarðum. Nú, hvernig er þetta? Nú, hér má sjá mælikvarðana 33. Þarna meðal annars komið inn á orkunotkun og losun gróðurhúsalofttegunda, launajöfnuð kynjanna, fjölbreytileika stjórnanda, starfsumhverfi, siðareglur og margt fleira. Það er ekki gert ráð fyrir því að fyrirtæki, ekki ætlast til þess að fyrirtæki veiti upplýsingar alla þessa þætti, þessa 33 þætti, þóttu séu tilgreindir þarna til viðmiðunar. Heldur að fyrirtæki velji úr þá þætti sem skipta mestu máli með hliðsjón af rekstri tiltekin fyrirtækis. Eðlilega veltur það á starfseminni hvaða mælikvarðar skipta hér mestu máli, á hvaða þætti fyrirtæki geta haft marktæk áhrif á. Og þótt leiðbeiningarnar séu hannaðar til þess að henta sem flestum fyrirtækjum, þá er þetta óhjákvæmilegt að einhver fyrirtæki vilji haga upplýsingagjöf sinni með öðrum hætti. Það er einfaldlega óraunsætt að gera ráð fyrir því að einfaldar leiðbeiningar geti sjálfur sér henta öllum fanga það mikilvægast í rekstri allra fyrirtækja, þó við svo sannlega vonumst eftir því að sem flest fyrirtæki finni sér stað í þessu formi. Nú það hefur komið fram í samtölum við erlenda fjárfesta að þeir hafa mismunandi væntingar til fyrirtækja umfang upplýsingagjafa fyrirtækjana eftir stærð þeirra. Þannig er ríkur skilningur á því að lítil fyrirtæki veiti upplýsingar tiltölulega fáar stærðir, kannski 5 til 10 eftir atvikum. Ef þessar stærðir eru valdar af kostgæfni, valdar með tilliti til þess rekstur sem ræðir. Þannig að þær séu raun og veru séu marktækar að því leyti. Og viðmið Nasdaq, þau munu endurspegla þessi sjónarmið fjárfesta. Við munum sem sé skipta fyrirtækjunum upp í 3 flokka, við reyndar gerum það nú þegar að varðandi vísitöluval og annað og munum fylgja þeirri flokkun varðandi þessi viðmið einnig. Það er að við erum með stór eða large cap fyrirtæki, miðlungsstór eða mid cap og svo lítil eða small cap. Og það er gert ráð fyrir því að stærstu fyrirtækin, þau veitu umfangsmestu upplýsingarnar, en þau sem smærri eru, að þau veiti umfangsminni upplýsingar. Þannig að þessi viðmið, þau geti henta sem flestum fyrirtækjum. Það er lykilatriði og það hefur reyndar komið fram í öllum okkar samtölum allavega sem ég hef átt við fjárfesta og aðra sem að málum koma, að það er þessi áhersla fyrirtæki sín í lit. Það er að segja, reynir svo sem ekki að gleypa heiminn einum bita, heldur komið sér á stað. Það er svona mikilvægasta signalið eða merkið til fjárfestana. Síðan er þetta byggja ofan á eftir því sem tíminn líður. Mikilvægast er að fara á stað. Nú við reiknum með því að þessu prógrami
verði ýttur vör í byrjun næsta árs af hálfu Nasdaq. Nú eins og ég gat að þá álitum við hjá Nasdaq að upplýsingagjöf, skýrslugjöf af þessu tagi styrki stöðu fyrirtækja meðal fjárfesta og viðskiptavina. Og Nasdaq mun, eins og ég sagði hér áðan, ekki gera kröfu að skráð fyrirtæki fylgi þessum leiðbeiningum að ráðleggingum eða veitin einar upplýsingar umfram það sem landslög kveða á Fyrirtækjum er þannig alveg sjálfsagt sett hvaða stefnu þau taki í þessum málum, hvaða okkur varðar, og við gerum þar alveg engar athugasemdir við það þó að fyrirtækin veiti ekki þessar ESG upplýsingar samkvæmt ákveðinni forskrift. Okkur á hinn bóginn mjög umhugað það að vekja athygli fjárfesta og samfélagsins á þeim fyrirtækjum sem skara fram úr í upplýsingagjöf á þessu sviði. Velena þau fyrirtæki sem vel gera. Og þannig munum við stefna því að veita þeim einhverja viðurkenningu eða sérstaklega merkingu og vekja athygli á þeim með öðrum hætti. Og nú verið að útfæra það bara nánar hvernig þetta verður gert. Ég held við séum svona að nálgast mótilið og vonast til þess að við munum geta tilkynnt það bara mjög fljótlega nákvæmlega hvernig við vekjum athygli á þessum fyrirtækjum sem skara fram úr með upplýsingagjöf á þessu sviði. Nú til framtíðar litið gætu nýjar hlutabréfavísitölur á vegum Nasdaq gætu litið dagsins ljós svona til þess að beina frekar athygli fjárfesta að þessum fyrirtækjum. Nú hann að öllu samanlögðu þá að mínu mati ekki nokkur spurning það að fyrirtæki geta leyst úr læðingi nýja krafta og styrkt stöðu sína með aukin áherslu á málefni varðar sjálfbærni og skipulag upplýsingagjöf þar til fjárfesta og samfélagsins. Þannig í mínum huga þetta fyrst og fremst tækifæri. Samfélagi gerir hérna auknar kröfur. Fyrirtæki mörg hver eru þegar að gera mjög mikið á þessu sviði. Að einhverju leyti snýst þetta líka bara færni í því að koma því að framfæri það sem þeir að gera. Þarna held ég að séu gríðarleg tækifæri. Nú, þarna bregði upp áhugaverðri tölfræði. Því að rannsóknir sýna að fyrirtæki sem standa framalega á þessu sviði njóta þess á margvíslegan hátt. Það eru svona ýmis tækifæri fólgin í þessu. Þau njóta þessi betra aðgangi svona almennt af fjármagni, lægri fjármagnskostnaði. Nú athuganir sýna að hlutabréfaverð þessara fyrirtækja hefur að jafnaði þróast með hagstæðari hætti heldur en annarra fyrirtækja. Nú líklega vegna þess að mörg þessara fyrirtækja hafa sýnt bara betri rekstrarárangur en almennt gerist. Og fjárfestar eru meðvitaðir það að áhersla á sjálfbærni í rekstri, hún segir ýmislegt annað fyrirtækið. Hún getur gefið vísbendingar hversu vel fyrirtækið rekið að öðru leyti. Rekstrarniðurstöðu, gæði áhættustjórnunar og hugarfar stjórnanda. Þannig að fyrirtækin eru farin að sjá sjálfbærni sem tækifæri, ekki bara sem flott orð til að hafa í áskýrslu, heldur atriði sem skiptir miklu máli fyrir afkomu fyrirtækja og áhuga fjárfesta. Og þar með líki mál minn. Takk fyrir.